יום שלישי. שבוע שחל בו פסח, י א ניסן תשפ ב, וועט ממשיך זיין בסייעתא דשמיא די סדר פון די הגדה. ס'איז ידוע די יסוד פון די חתם סופר, די חתם סופר פרעגט פארוואס זאגט מען נישט קיין ברכה אויף סיפור יציאת מצרים, און די חתם סופר ענטפערט אז מען זאגט יא א ברכה אויף סיפור יציאת מצרים, ס'איז א מצוות עשה דאורייתא טאקע, אבער מען מאכט א ברכה אזוי ווי אנדערע מצוות עשה דאורייתא. נאר די ברכה אויף סיפור יציאת מצרים מאכט מען ווען מען ענדיגט זאגן די יציאת מצרים, ביים סוף זאגט מען דאך א מורא'דיגע ברכה אשר גאלנו ברוך אתה ה' גואל ישראל. זאגט דער חתם סופר, וואס איז די חשבון פון דעם? לכאורה דארף מען דאך מאכן א ברכה עובר לעשייתן, אזוי איז דאך די כלל, ביי ברכת המצוות מאכט מען דארף מען מאכן די ברכה פארדעם און נישט נאכדעם. זאגט דער חתם סופר אז די תירוץ איז אזוי, היות אז בשעת מען הייבט אן זאגן די הגדה שטייט מען נאך פארדעם וואס מען איז אויסגעלעזט געווארן, פארדעם וואס מען איז געווארן א איד, איז אזוי ווי א גר בשעת וואס ער מאכט א ברכה אויף דעם וואס ער ווערט א גר אויף די קבלת עול מצוות מאכט ער עס נאכדעם, מאכט נישט פאר די טבילה נאר נאך די טבילה, ווייל ער קען נישט מאכן קיין ברכה אשר קדשנו במצוותיו פארדעם. און ביי נטילת ידיים איז דא בערך אזא סארט זאך, מען מאכט די ברכה נאכדעם, וויבאלד אז מען האט ידיים מסואבות פארדעם, מען קען נישט מאכן די ברכה פארדעם, זעט מען אז ווען מען קען נישט מאכן די ברכה פארדעם, דעמאלטס מאכט מען די ברכה נאכדעם. זאגט דער חתם סופר, אז א איד זאל קענען זאגן אשר קדשנו במצוותיו וציוונו, דארף מען עס זאגן אזוי ווי ביי א גר, דו ווערסט נתגייר תוך כדי זאגן די הגדה, איז נאכדעם קענסטו זאגן אשר גאלנו, פארדעם ביסטו דאך פון די עבדים היינו, קען מען דאך נישט זאגן א ברכה אויף גאולה. פון די ווערטער פון חתם סופר ווערט ארויסגעברענגט א מורא'דיגע יסוד, וואס דער יסוד דארף אונז באגלייטן דורכאויס די גאנצע סדר נאכט, נישט נאר ספעציפיש לגבי די סיפור יציאת מצרים, אז די מהלך פון די נאכט איז אז דער מענטש דורכאויס די עשיות פון דעם נאכט, די דיבורים פון דעם נאכט, דאס אליינס וואשט אויס דעם מענטשן און ס'נעמט אים ארויס פון עבדות לחירות. דאס וואס ס'שטייט אין די ספרים אז דער נאכט איז מסוגל אז א מענטש קען אויסגעלעזט ווערן פון זיינע פראבלעמען, פון זיינע מצרים, פון אלע שוועריקייטן ארום און ארום, ווי אזוי ווערט ער אויסגעלעזט? דורכאויס די סדר פון די נאכט, ער הייבט אן די נאכט און הייבט אן טון די זאכן, דאס נעמט אים ארויס צו זיין חירות. אויך אין די גמרא איז דאס מדויק, די גמרא רעדט וועלכע פון די כוסות דארף מען האבן הסבה, איז די גמרא מציע אלס איינע פון די צדדים אז נאר די לעצטע צוויי כוסות, ווייל דעמאלסט געפינט מען זיך שוין אין א מצב פון חירות, מה שאין כן די ערשטע כוס ווען דו הייבסט אן אריינגיין איז דעמאלסט איז פאר די הגדה פאסט נאכנישט, נאך די הגדה דעמאלטס קען מען, רעכנט זיך שוין חירות, די לעצטע צוויי צו די דריי, אבער די חשבון וואס די גמרא דערמאנט איז, דו ביסט נאכנישט אין א מצב פון חירות אז דו זאלסט קענען זיך זיך פירן מיט חירות. איז די גמרא אליינס זעט מען אז ס'גייט מיט אזא מהלך, די די מענטש אליינס גייט ארויס תוך כדי פון די עבודה פון די עבודת הלילה. יעצט מ'האט אנגעהויבן רעדן נעכטן אז די עיקר עבודת הלילה איז בפה, און מיט די עבודת הפה אזוי גייט מען ארויס מעבדות לחירות. איז די ערשטע פון די סימנים איז קדש. און דא דארף מען אביסל מתבונן זיין אין די פשטות פון דעם ערשטע פון די סימנים קדש. ס'איז דאך דא א ענין, צדיקים האבן גערעדט אז מ'זאל טאקע זאגן אלע סימנים פארדעם, מ'זעט דאך אז אפילו וואו מ'רעדט נישט אויס על פי הלכה צווישן מוציא מצה מיט מרור מיט כורך, איז דא מנהגים אז מ'זאגט די גאנצע פארדעם, מוציא מצה מיט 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 כורך, רחצה מוציא מצה מיט כורך, און מ'זאגט עס אויס, און אפילו די וואס זיי זאגן יא די ווארט, אבער מען זאגט, מען מוז זאגן אלע פון די סימנים, מען טייטשט עס איבער, די קינדער זאגן עס, מען האט שטארק מקפיד געווען אויף דעם, עס איז געווען א גאנצע מסורה מיט א מנהג אז קינדער זאלן זאגן די גאנצע, ווען די טאטע קומט אהיים פון שול, טוט מען זיך אן די ווייסע קיטל, די גאנצע זאך. מען דערציילט, ביי וועלכע פון די צדיקים איז דאס געווען, אז איינער פון די, אז מען האט אויסגעלאזט די חלק אז כדי די קינדער זאלן נישט איינשלאפן. און די צדיקים האבן זייער מקפיד געווען אויף דעם, אז מען טאר נישט פארפעלן די חלק, אז מען דארף ארויסזאגן אין אידיש כדי די קליינע קינדער זאלן נישט איינשלאפן, ער האט געטייטשט אז ס'גייט ארויף אויף אידישע קינדער, און אידן זענען אין גלות, איז מען זיך מקדש, דאס העלפט אז מיר זאלן נישט איינשלאפן, אבער על כל פנים, דאס איז, מען רעדט אויס די סימנים, מען איז מסביר וואס מען גייט דא טון. איז א חלק פון דעם ענין אז מען זאגט ארויס די סימנים איז פשוט בכדי אז מען זאל ארויס זאגן פון דעם עולם מען זאל פארשטיין וואס מען גייט טון, דאס איז א פשוט פשט, און פאר דעם טאקע איז זייער וויכטיג, איך רעד יעצט פראקטיש, טעכניש, אז ווען מען זאגט דארטן. ביי כרפס, אז מען מאכט א בורא פרי האדמה, מען האט אינזינען צו פטר'ן די מרור, אלע קינדער ווייסן נישט וואס ס'מיינט פטר'ן, מען האט אינזינען פטר'ן די מרור, מען זאגט ארויס א מושג פון א ברכה, מען איז מסביר פאר די קינדער כפשוטו וואס דאס הייסט אז שפעטער גייט מען נישט מאכן א ברכה אויף די מרור, מען מאכט שוין יעצט דעם זעלבן בורא פרי האדמה. איז לאמיר גיין קדיש, קדיש מען גייט מאכן קידוש, איז די גאנצע קדיש, די נוסח וואס מען זאגט מיט די קינדערלעך איז איז ארום דעם קידוש, מען קומט אהיים פון שול און שנעל און ווייסע קיטל, אבער וואס מיט קדיש אליין? אלע אנדערע פון די סימנים זאגט מען, מען וואשט זיך די הענט, ורחץ, מען וואשט זיך די הענט מאכט נישט קיין ברכה, מען גייט איינטינקען, מען איז מסביר וואס מען גייט טון, מען דארף דאך מסביר זיין וואס הייסט מען מאכט שנעל קידוש, וואס הייסט מען מאכט קידוש? איז פארוואס איז מען נישט מסביר וואס מיינט מען מאכט קידוש? ווייל יעדן פרייטאג צונאכטס מאכט מען קידוש. דארף נישט מסביר זיין פאר א קינד און פאר זיך אליינס וואס הייסט מען מאכט קידוש. דאס איז די סיבה פארוואס מען פארלאזט זיך אויף די אידישע ווערטער און מען מאכט קידוש און מען איז נישט מסביר וואס דאס איז. אבער מען מעג וויסן וואס הייסט מאכן קידוש. עס איז גראדע זייער וויכטיג פאר די נאכט פון דעם סדר, אין דעם פשוט'סטן טייטש כאפט מען אבער א קליינע התבוננות און עס אויסרעדן מיט זיך און עס אויסרעדן מיט די קינדער. קידוש פרייטאג צונאכטס איז דאך דאורייתא. די יאר איז מען זוכה אז דער קידוש ביי די סדר זאל זיין א דאורייתא'דיגע קידוש. יום טוב איז מדרבנן אבער ס'גייט מיטן זעלבן יסוד פון קידוש דאורייתא, אזוי ווי ביי שבת איז א פסוק פון די תורה זכור את יום השבת לקדשו, און די גמרא זאגט זכור בפה, און דאס הייסט פשוט כפשוטו, אז כדי אז א איד זאל מקיים זיין דעם שבת מיט די מינימום שבמינימום, דאורייתא'דיגע זאכן פון דעם שבת, ס'איז דא לא תעשה פון נישט טון מלאכה, ס'איז דא מצות עשה אז א מענטש איז מצווה אז ער זאל ארויסזאגן בפה זכור את יום השבת לקדשו, און וואס מיינט דאס? אז א איד דארף ארויסברענגען מיט זיין מויל, ער דארף ארויסזאגן וואס דאס איז שבת, די מינימום וואס דאס איז שבת, ער דארף עס ארויסרעדן. חזל האבן געזאגט, איך וויל נישט נאר זאלסט עס ארויסרעדן, נאר איך וויל אז זאלסט על הכוס, ס'זאל ווערן אויכט ארויסגעברענגט מיט א מיט א כוס יין וועט דער ענין פון שבת, דאס וואס דו זאגסט וועט ווערן ארויסגעברענגט אסאך אסאך שטערקער. און וואס זאגט מען בשעת וואס א מענטש זאגט קידוש פרייטאג צו נאכטס, ערשט רעדט מען וועגן שבת'דיגע קידוש, זאגסטו כפשוטו, ערשטנס דו ציילסט אז דער אייבערשטער האט באשאפן די בריאה ויכולו השמים והארץ וכל צבאם, און דער אייבערשטער האט שובת געווען אין דעם טאג, וישבות ביום השביעי, ויברך את יום השביעי, און דער אייבערשטער אין די טאג האט גערוהט, נאכדעם די צווייטע חלק זאגט מען אז דער אייבערשטער האט אונז אויסגעקליבן אשר קדשנו במצוותיו ורצה בנו, האט אונז געגעבן דעם טאג אז די טאג מיר זאלן זיין אויסגעקליבן אלס די וואס זיי פרייען זיך מיט דער אייבערשטער, וואס זיי דערמאנען דער אייבערשטער, און דאס ביי יעדע שבת דערמאנען מיר זכר ליציאת מצרים, חוץ פון דעם זכר למעשה בראשית, ביידע זאכן דערמאנט מען, וויבאלד אז ביי יציאת מצרים האט אונז דער אייבערשטער אויסגעקליבן אלס דער פאלק וואס גייט געדענקען דעם שבת, און בעצם אין דעם קידוש ווערט דערמאנט נישט די ווערטער אבער דעם רעיון ווערט דערמאנט אין דעם קידוש, אז ולא נתתו, דער אייבערשטער האט עס נישט געגעבן לגויי הארצות, דער אייבערשטער האט עס נישט געגעבן פאר די אומות העולם א זמן וואס זיי זאלן זיך פרייען מיט די אייבערשטער, זיי זאלן דערמאנען אז דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, ווייל זיי האבן נישט צו דעם, דער אייבערשטער האט אונז אויסגעקליבן, דער אייבערשטער האט אונז בוחר געווען אז מיר זאלן זיין די וואס זענען מפרסם שמו אז דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, און דער אייבערשטער האט אונז געגעבן דעם טאג אז מיר זאלן זיך פרייען מיט אים, מיר זאלן רוען פון אלע עשיית המלאכות, זיין כל מלאכתך עשויה און זינגען צו אים, און זיך פרייען מיט די אייבערשטער און זיין מיט די אייבערשטער, און דאס זאל מען ארויסזאגן בפה. די די ווערטער פון קידוש זענען אויסגע'חשבונ'ט 35 ווערטער ויכולו 35 ווערטער אין די אין די צווייטע ברכה איז דא א חשבון פון 70 ווערטער וואס מיט דעם ברענגט מען שבעים עיטורין מען איז מעטר די אייבערשטער מיט א קרוין מיט די ווערטער פון קידוש דער ארויסזאגן קידוש בפה איז מצות עשה דאורייתא ווייל אזוי גייט אריין אזוי איז זיך א מענטש מחבר מיטן שבת און אזוי איז ער זיך מחבר מיטן רבונו של עולם. לאמיר עס ארויסברענגען מיט נאך א דערהער, די מהרל זאגט, א מענטש דארף ממעט זיין בדיבור, א גרויסע כלל אין די סדר נאכט, אסאך צדיקים טייטשן אז כרפס איז ראשי תיבות כלל ראשון פה סתום, אז איינע פון די גרויסע כללים אין זיין א איד און זיך העכערן איז אכטונג געבן די מויל וואס ווייניגער רעדן, צדיקים האבן אריינגעלייגט א גרויסע עבודה אין שווייגן. זאגט איבער פון פון איינע פון די ווארקער רעבעס זאגט עס איבער דעם סארט רעיון פון איינע פון די סקווערע רעבעס אז מען האט אים געפרעגט וויאזוי האט אזויפיל כח אזויפיל צו שווייגן האט ער געזאגט מען שווייגט און מען שווייגט און אז מען האט נישט אז מען שפירט אז מען איז שוין איבערגעשטרענגט אז מען ווערט פארמאטערט רוט מען זיך אפ אביסל כאילו מען רעדט נישט און מען שווייגט ווייטער אז דאס הייסט אז מען האט געהאט א גרויסע עבודה ווייל שטייט אין מהרל אז. דיבור, סוף כל סוף ביסטו מערב דיין כח הגוף, דו ביסט מעורר די כח הגוף, ווייל מען נוצט דאך דעם גוף אויף דיבור. יעצט יעדע מאל א מענטש נוצט זיין נשמה, איז זיין נשמה ווערט נתעורר, און ער שפירט זיין נשמה ווען ער נוצט עס. ווען ער נוצט נישט די נשמה, איז די נשמה באהאלטן, ס'איז שטיל, ס'שלאפט, ס'איז דארטן דא, אבער ס'איז נישט, ס'איז נישט בפעילות. די גוף איז די זעלבע זאך, ווען מ'איז נישט מעורר דעם גוף, איז דער גוף איז דא, בסדר, ער רודערט נישט, ער איז נישט ווילד. ווען א מענטש איז מעורר דעם גוף, שפירט ער שטארק דעם גוף, און דער גוף הייבט אים אן שלעפן דארטן וואו דער גוף שלעפט. יעדער מענטש קען עס זען, א מענטש, לאמיר זאגן איז געווארן טרוד בדבר מצוה, ער האט פארגעסן צו עסן, מען זאגט נישט ער האט געפאסט, איך מיין ער האט פארהיפערט, בדרך כלל ווען א עסער איז טרוד בדבר מצוה, ער שפירט זיך דערהויבן, ער האט נישט, זיין גוף איז נישט געווען נתעורר, יום כיפור איז דאך א טאג וואס די די ענייני הגוף שלאפט, נישטא, אלע ענייני הגוף לאזט מען אויף די זייט, אז מען דאווענט און מען לערנט און דאס, ווערט מען זייער זייער דערהויבן, יעצט ווען א מענטש רעדט דיבורים, איז ווען א דיבורי רשות, בכלל נישט קיין דיבורים פון פראבלעמען, אפילו גארנישט, די רעיון פון די מהר"ל איז, אפילו עס איז נישט געווען קיין האלבע פראבלעם, ממש גארנישט קיין פראבלעם, אבער סוף כל סוף ביסטו מעורר דעם גוף, א מענטש איז מעורר דעם גוף, איז דער גוף קען אים געבן אזא קליינע שלעפ, איז אויב אזוי זיי ממעט בדיבור, ס'איז א מורא'דיגע פשוט'ע הסבר, וואו מען קען עס אזוי שפירן, יעדער מענטש קען וויסן פון זיך אליינס אז מען איז דאס בודק, אז ווי אמת, מען דארף נישט זאגן א הסכמה אויף די מהר"ל, אבער איך מיין צו זאגן מען קען עס זען, מען קען עס שפירן דעם רעיון, און ווער רעדט נאך אז בדרך כלל די דיבורים קומען צו צו דברים בטלים, צו אזעלכע סארטן זאכן, און ערגערס. יעצט לאמיר רעדן וועגן דיבורים שבקדושה, וואס איז מורא'דיג וויכטיג פאר די גאנצע נאכט, און מיר הייבן עס אן מיט קדיש און מיט זכור זכור בפה. דיבורים שבקדושה האט א מורא'דיגע כח, מעבר פון סתם אזוי אז דו טוסט א מצוה, נאר ס'איז מעורר דעם גוף לקדושה, ווייל דו האסט ארויסגעזאגט דיבורים פון קדושה, איז איז די פשט איז נישט נאר די נשמה האט געטראכט פון רבונו של עולם, און נישט נאר טעכניש האסטו מקיים געווען א מצוה און און דו ווערסט נאנט מיט די אייבערשטער דורכן קיום המצוה, נאר דו האסט געגעבן אזא שיין אריין אז דיין גוף זאל אויך מיטהאלטן מיט די מצוה, דער חלק הגשמי פון דעם מענטשן וואס מיר מוטשען זיך אסאך מיט אים, זאל ער זאל מושפע ווערן, ער זאל אריינגיין אויך אין מצב, ער זאל מיטהאלטן מיט די מצוה, און ס'לאזט א רושם אז ס'העלפט א מענטש צו נמנע ווערן פון עבירות, און ער זאל אין דעם עולם הזה זאל ער קענען מיט א טבעי, באופן טבעי געדענקען אז ס'איז דא א רבונו של עולם, דאס איז א מורא'דיגע כח פון דיבור, ס'איז זייער זייער איידל, ער שטייט, דער כח הדיבור שטייט אויפן גבול פון דעם קדושה מיט דעם גוף, ממש אויפן שפת הים דארטן, און ווען דו רעדסט דיבורי קדושה, גייסטו אריין בגבולו פון דעם גשמי, און דו ביסט אים משכנע, אן וויסן ביסטו אים משכנע לטובה. יעצט וואס מער, מ'האט שוין גערעדט אין אנדערע שיעורים, וואס מער די דיבורים ווערן ארויסגעזאגט, און דו ביסט מקשר צו דער דיבור דער פנימיות, ארבעט עס אסאך אסאך שטערקער. א מענטש וואס האט געדאווענט מיט הארץ, איז נישט נאר ער שפירט שפעטער דערהויבן, זיין גוף שפירט דערהויבן שפעטער. אז ער האט סתם ארויסגעזאגט די ווערטער פון די מויל האט עס נישט געהאט אזא רושם, אבער מיטן הארץ האסטו עס אריינגעלייגט קדושה אין גוף אריין. דער אייבערשטער זאגט שבת קודש, שבת קודש זאגט מען פאר צוויי זאכן פאר דעם גוף, לאז נישט דעם גוף טון מלאכה, בשום פנים ואופן נישט לא תעשה כל מלאכה, אבער עס איז מיר נישט גענוג זאגט דער אייבערשטער, איך וויל אז זאלסט ארויסזאגן בפה, אז יום השישי ויכולו השמים והארץ וכל צבאם, זאלסט רעדן אז דער אייבערשטער איז גאט אויף די וועלט און אז דער אייבערשטער האט אונז בוחר געווען, אשר קדשנו במצותיו ורצה בנו, און דער אייבערשטער האט אונז געגעבן דעם שבת, אונז ארויסגענומען פון מצרים, און דער אייבערשטער וויל פון אונז און איז מצפה פון יעדע אידיש קינד אז ער זאל זיך האלטן נאנט מיט אים דא אויף די וועלט, טראכט פון מיר, האב מיר ליב, רעד פון מיר, זיי מחנך דיינע קינדער, דאס זאגט אונז דער אייבערשטער אין קריאת שמע, און דאס דערמאנט זיך א איד יעדע שבת קודש. פסח ביינאכט ביי די סדר, האט די ערשטע פון די סימנים, הגם אז קידוש איז דאך קידוש, ווען ס'וואלט געווען שבועות, ווען ס'וואלט געווען סוכות, וואס ס'וואלט געווען, וואלט מען דאך קידוש וואלט מען סיי ווי סיי געמאכט, און וואס לייגט מען עס אריין אין דעם סדר? פאר יעדע זאך וואס מ'טוט דער נאכט, איז א חלק פון דעם סדר וואס ברענגט אז דער מענטש זאל זאל העכער ווערן און ס'זאל אים ארויסברענגען, און דער חלק הקידוש ברענגט אים אויך ארויס, דאס הייסט אזוי, אויב שולחן עורך איז א חלק פון דעם סדר, איז די פשט איז אז שולחן עורך גייט דיר אויך טון א ספעציעלע זאך פסח ביינאכט, אלץ איז א חלק פון דעם סדר וואס ס'גייט דיר ארויסברענגען מעבדות לחירות, און דער ערשטער פון דעם איז דעם ערשטן כוס. די דיבורים פון קידוש, די דיבורים פון קידוש איז האט א מורא'דיגע רושם וואס ס'לאזט אויף די מענטשן, אז מ'רעדט וועגן יום טוב'דיגע קידוש, יום טוב'דיגע קידוש האט א ספעציעלע אויסדרוק מעבר פון דעם שבת'דיגן קידוש, דער לשון אשר בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון, דער לשון איז א לשון וואס געהערט במיוחד פאר יום טוב, ס'איז נישט קיין לשון וואס מ'זאגט אין דעם שבת'דיגן קידוש, דעם המשך וקדשנו במצוותיו זאגט מען יא, ווייל דו זאגסט עס אשר קדשנו במצוותיו וצונו, אבער די בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון, דאס איז א ספעציעלע אויסדרוק וואס דאס איז א מורא'דיגע חלק פון סיפור יציאת מצרים, דו זאגסט כפשוטו, דו זאגסט ארויס פון דעם וואס דער אייבערשטער האט אונז בוחר געווען, דער אייבערשטער האט גענומען, דער אייבערשטער האט גענומען די אבות הקדושים און שפעטער דער אייבערשטער האט זיי צוגעזאגט און דער אייבערשטער האט גענומען זייערע קינדער און דער אייבערשטער האט אנגעהויבן טון מיט אונז. דער אייבערשטער האט אנגעהויבן טון מיט אונז, אונז אויסרייבן, אונז רייניגן, דאס האט דער אייבערשטער געזאגט פאר אברהם אבינו, איך גיי זיי, איך גיי זיי אריינלייגן אין מצרים, איך גיי זיי דארטן אויסרייבן, איך גיי דארטן זיי רייניגן, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, גשמי, רוחני, זיי זאלן ארויסגיין און זאלן זיין דערהויבענע מענטשן, רוממנו, זאלן זיין העכער, העכערע מענטשן. מ'זאגט איבער פון די רבי פון פשיסחא, אז רוממנו מכל לשון, לשון איז אויך דער לשון פון שפראך, האט ער געזאגט אז יעדע שפראך אין די שבעים לשונות איז דא ווערטער וואס האבן מיוחד פאר דעם שפראך וואס אין אנדערע שפראכן קען מען עס נישט ארויסברענגען אזוי גוט, ווען מענטשן רעדן בדרך כלל מישט מען פון נאך א שפראך אויך, ווייל ס'איז זאכן וואס זאגט זיך נישט אזוי גוט אויף א צווייטע שפראך, האט ער געטייטשט רוממנו מכל לשון, רוממתנו מכל הלשונות, מיינט אז דער אייבערשטער האט אונז העכער געמאכט און אונז אויסגעקליבן מיט אזא מין אופן אז אין קיין שום שפראך קען מען נישט ארויסברענגען דעם העכערקייט וואס א איד האט, מכל הלשונות, מער ווי אלע שפראכן וואס איז נאר דא, דאס האט דער אייבערשטער געטון מיט אונז, און דאס ברענגט ארויס זייער שטארק דעם ענין פון חירות כפשוטו, ווייל דאס גייען מיר חזר'ן די גאנצע נאכט אז דאס מיינט אז א איד איז א בן חורין, ווייל די פשט איז קיין שום מצב קען אים נישט דערדריקן אז ער זאל ווערן צובראכן, ער קען האבן א נסיון אבער ער קען זיך מחזק זיין עד כדי וואס דער מצב קען אים נישט ארויסנעמען פון די כלים אז ער איז אויס מענטש, קיין שום זאך קען נישט צונעמען זיין אידישקייט פון אים, ער איז א ער איז א בן חורין נישט צוגעבונדן צו גארנישט, און א איד, מען זעט אז א איד האט א כח אז ער קען זיך לוחם זיין מיט נסיונות, א איד קען עוקר זיין הרגלים, קוק אן אידישע קינדער, קוק אן די רחמנות ביי די ביישנות, אלעס וואס א איד האט, סיי זיינע מידות, און סיי זיינע כוחות, סיי זיין כח צו זיך מדבק זיין אין די רבונו של עולם, דאס איז אלס נכלל אין די ווערטער. יעצט איז דא א א זאך וואס מען זאגט עס בתור עצה טובה, אבער מען זאל מתבונן זיין אז ס'איז ממש פון די יסודות אין דעם סדר, אז פאר מען גייט צו צו קדיש, זאל מען דאס אויסרעדן. מיט איינציגע ווערטער, מ'דארף נישט מאכן קיין גאנצע, מ'דארף דאך שנעל מאכן קידוש האט מען דאך אפגערעדט, אבער דאך מ'זאל וויסן, רבותי מ'גייט מאכן קידוש, ס'איז דא די מנהגים אלע מאכן, אלע בני הבית זאגן דעם קידוש, אויב די מח האלט נישט מיט וואס מ'זאגט דא ביי קידוש, איז דאך אזא שאד, מ'זאגט דאך דא ממש די זאך אליין. מיר רעדן ביי קידוש וועגן די נקודה וואס האט דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים און אונז בוחר געווען וואס מען גייט שפעטער זאגן אין סיפור יציאת מצרים זאגן אונז על הכוס און ווער רעדט נאך ווען ס'איז פרייטאג צו נאכט דאך איז אפילו דאורייתא צו צו ארויסברענגען די אלע זאכן על הכוס פארוואס זאל מען נישט מיטהאלטן און אויפמערקן די קאפ אז דאס גייט מען יעצט טון ס'איז דאך ס'איז דברים פשוטים עד מאוד מען גייט שפעטער זאגט מען א שהחיינו. עס איז א מורא'דיגע זאך. מיטהאלטן פארדעם, מסביר זיין אז מען גייט אזוי טון און מען גייט מיט א מורא'דיגע שמחה, מען גייט דאנקען די רבונו של עולם אז מען קען דא זיין ביי א סדר, אז מען קען מקיים זיין די אלע מצוות, אז מען קען זיין אזוי נאנט צו אים. מען דארף ארויסברענגען פאר קידוש אז דאס איז וואס מען גייט טון, מען גייט יעצט ארויסברענגען און מאכן א ברכה און דאנקען די רבונו של עולם אז ער האט אונז בוחר געווען. אז ער האט אונז געגעבן אזא ליכטיגע יום טוב, מען דארף עס אוודאי אראפברענגען לפי די בני הבית, לפי די די שכל, אזוי ווי די ארבעה בנים וואס עס שטייט שפעטער, איז יעדער מענטש לפי הענין, ווער ווער זענען דא די מסובים, אויף וואסארא סארט שפראך מען ברענגט דאס ארויס, אבער דער נקודה אז מען זאל מסביר זיין וואס איז דאס קדיש, איז איז אזוי אידיש, אזוי פשוט פשט א חלק פון דעם סדר, און ס'איז א מורא'דיגע עצה אז מען זאל קענען ריכטיג אריינגיין אנהויבן דעם סדר מער מיט אזעלכע סארט דיבורים. יעצט אזוי ווי מ'האט גערעדט פריער אז די דיבורים, יעדע דיבור וואס מ'זאגט ביי די סדר הייבט די מענטשן. דאס איז די סדר פון דעם נאכט. דעם סיפור יציאת מצרים גייט מיט אזא סארט צוגאנג, איז ווען מ'איז מהדר אין דעם ענין האט עס א גרויסע כח. כ'וועל זאגן בדרך צחות, כ'ווייס נישט. דאס זאלן שוין די מענטשן דאס נעמען לפי זיי ווייסן די מנהגים בעסער, אבער ס'דא אידן וואס זיי רעדן נישט אויס בשעת די סדר, זיי האבן א מנהג קדוש פון צדיקים אז מען רעדט נישט אויס פון אנהויב קדיש ביז נאך, מען רעדט נישט אויס אפילו נישט ביי מגיד, איז זאל מען וויסן אז דא דא לכאורה קען מען נאך אויסרעדן, דא קען מען אריינכאפן פאר מען גייט טון דעם קדיש, אויסרעדן וואס הייסט אז מען גייט מאכן קידוש און משתף זיין די אלע קינדער בני הבית, גייט זאגן דער אייבערשטער האט אונז זוכה געווען, מען גייט מאכן א אזא שמחה'דיגע שהחיינו, דאס איז לכאורה, איך מיין אז ס'איז אויסגע'חשבונ'ט, איך ווייס נישט לפי וואס מ'האט געזאגט פארדעם, ס'איז לשם יחוד, אבער פארדעם, ווען מ'קען נאך, דאס קען מען זיכער, ווען מ'איז הונדרעט פראצענט גרייט צו אנהייבן, עס איז ממש א מצוה גדולה אז מ'זאל קענען פארשטיין וואס ס'טוט זיך דא. יא. יא. און אוודאי דארף מען געדענקען אז מ'זעט דאך אז דער קדיש איז איינער פון די ד' כוסות, יעצט עס שטייט טאקע פון צדיקים אז דא איז דא א מורא'דיגע ענין, ווען מ'ענדיגט קדיש, מ'האט שוין געזאגט דעם גאנצן קידוש, שפעטער טרינקט מען דאך דעם כוס, איז. ס'דא א בריוו פון ר' אברהם יצחק קוברינער וואס ער רעדט צו די חסידים רעדט ער זייער שטארק דעם שפראך אבער ס'שטייט פון גאר פריערדיגע שוין אז ווען מ'טרינקט די ד' כוסות ביי אלע ד' כוסות איז דא א מורא'דיגע זאך אז מ'האט געהאלטן אין איין זאגן אויף דעם כוס דיבורים של קדושה דיבורים פון אייבערשטער און דיבורים פון בוחר זיין אידישע קינדער אז מיר זענען נבחר געווארן, און ווען מען ענדיגט זאגן די אלע דיבורים על הכוס, נאכדעם טרינקט מען אויס דעם כוס. שרייבט ער אין דעם בריוו צו די חסידים, ער איז געווען א גאר גאר א גרויסער מענטש, א שטיקל בעל רוח הקודש אויך, האט ער געזאגט האט ער געזאגט, די רעיון, מען זאגט דאך על הכוס, וואס הייסט מען זאגט דאס על הכוס? די טייטש פון דעם איז אז אלע דיבורים גייען אריין אינעווייניג אין דעם כוס. דו האסט געזאגט דיבורים ווען דער כוס איז געווען אנגעפילט, עס קומט אויס די אלע דיבורים של קדושה איז צוויי מאל נעמסטו אריין די דיבורים אינעווייניג אין דעם גוף, איינמאל דורכן עס ארויסזאגן האסטו מעורר געווען דעם גוף און צו איר געזאגט דעם מהר"ל, און נאכדעם נעמסטו האסט אריין די אלע דיבורים האבן חל געווארן על הכוס, און שפעטער נעמט מען אריין די דיבורים אינעווייניג, קומט אויס אז ס'איז נישט צוויי באזונדערע זאכן פסח ביינאכט אז מ'נוצט דעם פה אויף ארויס און אויף אריין, נאר ביי די ד' כוסות, און אויך ביי די מצה איז דאך עונים עליו דברים הרבה, ביי די מצה איז דאך אויך אזוי שטארק, קומט אויס אז דו טוסט ביידע זאכן אינאיינעם, אלע דיבורים איז געווען דער חלק וואס דו האסט מעורר געווען צו עס רעדן, און נאכדעם האסטו געגעבן די גאנצע מעשה, עס אריינגעלייגט אין אינעווייניג, ס'איז אזוי ווי סובב כל עלמין וממלא כל עלמין, פון ארום און ארום נעמסט זיך ארום בקדושה, און פון אינעווייניג לייגסטו אריין די קדושה, דאס איז די ווען מען טרינקט אויס די כוס. יא, דעם אויסשפראך אז מען זאגט די הגדה אויף די מצות נאכדעם עסט מען די גאנצע הגדה, מען נעמט אריין די גאנצע הגדה אריין אין זיך אריין, על כל פנים דער דער יסוד איז וויכטיג וויכטיג צו געדענקען. יעצט לאמיר גיין צו ווייטער, שפעטער אין דעם סדר ורחץ מען וואשט זיך די הענט, איז די די הגדות אלע ברענגען אז די חשבון פון וואשן די הענט, דבר שטיבולו במשקה, איז דא א הלכה אז מען דארף וואשן די הענט פארדעם אלס חשש טומאה, און אן אריינגיין די אלע חלק הלכה מסביר זיין וואס די חשבון, ווייל ווייל ס'ווערט נאס די האנט און שפעטער קען עס מטמא זיין, אבער א גאנץ יאר איז רוב מענטשן זענען נישט מקפיד אויף דעם, על פי הלכה דארף מען נישט מקפיד זיין אויף דעם א גאנץ יאר, געווען אזעלכע איינציגע וואס האבן וואס האבן מהדר געווען אין דעם ענין א גאנץ יאר, אבער על כל פנים נארמאל שטייט אז ס'הייסט יוהרא מיט גסי הרוח איינער וואס ס'שטייט כמה פעמים אין שולחן ערוך אז איינער וואס איז מקפיד אויף דעם איז מגסי הרוח, ס'איז געווען אבער צדיקים וואס באהאלטענערהייט אז קיינער זאל נישט מערקן האבן זיך פארלאזט אויף א אויף עפעס אזא נטילת ידיים וואס זיי האבן געטון פריער, זיי האבן זיך אזוי באהאלטענערהייט, אבער על כל פנים פסח ביינאכט איז טוט מען עס יא, איז שטייט אין ט"ז איז דא מער קדושה פסח ביינאכט, איז איז פסח ביינאכט איז מען יא מקפיד אויף דעם, און חק יעקב ברענגט ער אז דאס איז אויך א חלק פון די שישאלו התינוקות, אזוי ווי א גאנץ סאך זאכן פון דעם סדר איז אז די קינדער זאלן פרעגן, איז דער ורחץ אליין איז מען מאכט א מצה, מען מאכט מען וואשט זיך און מ'זאגט נישט קיין ברכה. אבער פאר מען גייט צו דעם איז כדאי צו ארויסברענגען א ווארט, עס שטייט פון צדיקים, זייער אסאך צדיקים ברענגען דעם יסוד, קדש ורחץ, אז ס'מיינט א מענטש דארף זיך מקדש זיין, א מענטש דארף זיך רייניגען פון עבירות, דאס הייסט עשה טוב איז געווען ביי קדש, ביי ורחץ איז געווען סור מרע. און זיי זאגן אז הגם אז נארמאל איז די סדר סור מרע און נאכדעם עשה טוב, אבער פסח ביינאכט גייט עס בדילוג, פסח ביינאכט גייט מען שלא על פי הסדר, פסח ביינאכט קען מען טון קדיש פאר ורחץ, דאס איז א יסוד וואס זייער אסאך צדיקים ברענגען. סור מרע דורך ועשה טוב, וואס צדיקים האבן גערעדט וועגן דעם יסוד אויף א גאנץ יאר, אז ספעציעל היינטיגע צייטן, היינטיגע צייטן רעדט מען צייטן וואס האט זיך אנגעהויבן מינימום הונדערט 200 יאר צוריק, ווען די בעל שם טוב ותלמידיו האבן אסאך אריינגעברענגט דעם עשה טוב דורך סור מרע, פאר דעמאלטס האט מען די תעניתים, מער ווי דעם, מער ווי 200 יאר צוריק, מ'האט אראפגענומען די תעניתים מיט אלעס אויף וואס מען דארף עס האבן, אבער אויב מ'וועט אנהייבן פון יענע זייט, העט מען נישט אנקומען. אבער פסח ביינאכט במיוחד, איז די סדר נאכט אויסגעשטעלט אויף אזא סארט אופן, און ס'קומט ארויסברענגען א פשוט'ע רעיון פאר יעדער איד, אז דער מושג אז ס'איז שייך אז מ'זאל אנהייבן מיט דעם חלק פון עשה טוב און נאכדעם גיין צו דעם חלק פון סור מרע, איז א חלק פון אשר בחר בנו מכל העמים. דאס הייסט, מ'קען נישט, ס'איז א גרויסע יסוד פאר דעם סדר נאכט, מ'קען נישט מפריד זיין די ווערטער וואס שטייט אין ספרים פון פון די מציאות פון דעם סדר נאכט. מ'קען נישט מאכן צוויי תורות. זייער אסאך מענטשן זעען צוויי תורות, זיי זעען שטייט אין ספר כל מיני דרכי עבודה, און ביינאכט ביי די סדר, דאס איז נישט אזוי. יעצט דארף מען טון דעם סדר, אבער עס איז נישט אזוי. מען גייט מיט איין קו, און מיט דעם קו, מיט דעם מהלך וואס מען גייט, דארף מען קענען אריינלייגן דארטן אלע זאכן, אלעס. ס'איז דאך דא, יעדן יאר קומט ארויס נאך צענדליגע צו מער הונדערטע הגדות, און מיינט צו זאגן, וואס מען וויל אריינלייגן, דארף עס קענען שטימען מיט א מהלך וואס מען גייט. אז אז מען וויל פסח ביינאכט ביי די סדר ארויסברענגען א נקודה, פאר זיך און פאר די קינדער, איז אויב מען רעדט וועגן טויזנט סארטן זאכן, איז דעמאלטס מען איז קונה, אבער מען איז ווייניגער קונה, איך וואלט עס געזאגט מיט מיט אזא שפראך. איינע פון מיינע עיקר רעביס פלעגט אלעמאל חזר'ן פון פלעגט פלעגט אים אלעמאל זאגן אז ס'דא אזעלכע מגידי שיעורים וואס זיי וואס זיי זאגן א מהלך אין א סוגיא, וועלן זיי זאגן זעקס שיטות אין ראשונים פשט אין דעם סוגיא. און ס'איז טאקע דא. דער רשב"א לערנט די סוגיא אזוי, דא א קשיא, די ריטב"א לערנט די גאנצע סוגיא אזוי, די יד רמה לערנט די גאנצע סוגיא אזוי, און זאלן גיין און זאגן רבותי האבן היינט געלערנט זעקס מהלכים צו לערנען די סוגיא. די זעלבע זאך ווען ס'קומט א קשיא, א באמבע קשיא דא פון די ראשונים, און באמת זענען דא ניין תירוצים וואס זענען דא אויף די קשיא, אין די אין די פשוטע מפרשים רעדט מען ממש פון וואס שטייט אין די שווארצע קובץ מפרשים, זענען דא ניין תשובות פון די פשוטע ראשונים מיט די פני יהושע מיט די, כ'מיין ממש, וואלטן זיך אוועק שטעלן און זאגן א שיעור, און זאגן און זאגן ניין תשובות היינט פאר די קשיא. און ווער רעדט נאך צו ס'איז ש"ג ישיבה קטנה צו ש"א ישיבה גדולה האט די מערסטע הנאה פון אזעלכע סארט, זיי קענען עס פארשרייבן און געדענקען און חזר'ן ס'איז הפלא ופלא. אבער מיינע רעבעס האבן מיר אויסגעלערנט אנדערש, און היות עס איז אזא גרויסע יסוד דארף מען עס חזר'ן, אז די קנין און די חיבור צו די הייליגע תורה ווערט ווערט נישט אזוי שטארק ווען מען טוט אזא מהלך, גרינגער פאר מגיד שיעור איז דאס יא, דאס יא, אבער די ווען ווען א מענטש הערט אן אסאך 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 אנדערע סארטן פרטים מיט מהלכים, איז דא אזעלכע וואס זיי ווערן צומישט, אבער איך וויל אפילו, לאמיר זאגן דער וואס איז נישט געווארן צומישט, אבער סוף כל סוף די לב צוטיילט זיך צו ניין פלעצער, דאס איז בעצם, דא רעדט מען שוין פון איינער וואס האט תופס געווען און קונה געווען, עס איז דברים אמיתיים עד מאוד, די קיין שום איינע פון די זאכן איז נישט 100%, ווען א מענטש גייט מיט איין מהלך און מיט דעם מהלך לערנט מען, איז דעמאלטס פשט איז אזוי, ס'איז דא מקסימום צוויי, דא רש"י איז געגאנגען די סוגיא און תוס' איז געגאנגען די סוגיא, אדער אסאך מאל איז דא כ'ווייס עפעס א געזונטן רשב"א, מען לערנט עס און מיט דעם פארט מען, מען לערנט מסכת נדרים, גאנץ מסכת נדרים, די ר"ן איז געגאנגען די רא"ש דאס איז דא נאך, דא טאקע אין הכי נמי איז דא נאך, דער אייבערשטער וועט העלפן א צווייטע מאל מ'וועט לערנען נדרים, קען מען לערנען די אנדערע גאנג פון די ראשונים, קען מען, מען דערציילט אז רבי חיים קנייבסקי פלעגט לערנען יעדן מאל, פלעגט לערנען א מסכת, לערנען מתוך איין ראשון, נישט יעדן יאר מיט אלע ראשונים. די די מ'זאך די ס'איז די רושם איז אזויפיל אנדערש, און די חיבור מיט דעם קנין, מ'קען נישט יעצט, ס'איז א גאנצע סוגיא און זייער זייער וויכטיגע סוגיא אין אלעס, אבער פסח ביינאכט ביי די סדר איז דאך אונזער תפקיד אז מיר אליינס זאלן דערהערן עפעס א דערהער, און מען זאל עס קענען איבערגעבן פאר די קינדער דעם דעם דערהער פון דעם סדר, איז מ'קען באמת אנכאפן דעם דערהער פון די סדר נאכט אויף אן א שיעור אופנים. עס איז נישט דא קיין, מען קען. יעדער ספר ברענגט עס ארויס מיט אנדערע ווערטער, ס'איז נישט מוכרח אז מען דארף גיין מיט איין דאס איז דער גאנג, אבער וועלכע גאנג מען נעמט מיט דעם דארף מען גיין פון קדיש ביז סוף נרצה, דו דארפסט גיין מיט דעם גאנג, דו קענסט, ס'הייסט, ס'הייסט אזוי, וואס ווילסטו ארויסברענגען? דו ווילסט ארויסברענגען, כ'וועל געבן א פשוט'ע דוגמא, ווען א מענטש איז מחליט אז ער וויל פסח ביינאכט ארויסברענגען ביי דעם סדר די ענין פון השגחה פרטית, וואס דאס איז איינע פון די שטארקע יסודות אין אמונה, איז הייב אן מיט דעם און ענדיג מיט דעם. דאס קען נישט זאגן ענדיגן, ס'איז דא, אבער פשט איז אזוי, יעדע ווארט איז דא ערגעץ וואו וואס דו קענסט ארויסברענגען השגחה פרטית, און און די קינד ווייסט, דו ווייסט וואס דו האסט געוואלט ארויסברענגען דא ביי דעם שיעור, דו זאגסט דאך א שיעור פסח ביינאכט, און אלע ווייסן וואס דו האסט געוואלט ארויסברענגען ביי דעם שיעור. די מעשות וואס דו דערציילסט, זאל נישט זיין אז איינער אליין האט דערציילט אזוי, סתם מעשות וואס זענען מרתק, כל מיני אינטערעסאנטע מעשות, אזא מעשה מיט אזא מעשה, אזא מעשה, וואס ווילסטו ארויסברענגען? איז דא האבן מיר אנגעהויבן, מ'האט גערעדט נעכטן, העט מען העט מען גיין ווייטער, פרובירן גיין מיט דעם זעלבן גאנג. איינע פון די וועגן, השגחה פרטית איז איינע פון די זאכן וואס, אבער עס איז דא א מעשה וואס מיר ברענגען ארויס ביי דעם סדר, מען דארף האבן א קלארקייט אין דעם. יעצט רעדט מען אויף דעם נוסח, תשפ"ב איז דאס איז דאס דער נוסח הדברים, אז דער אייבערשטער האט אונז בוחר געווען און האט אונז געגעבן א מתנה וואס הייסט חירות. פארטיג. אין צוויי ווערטער, דאס איז פון פאר קדש און ביז נאך נרצה. דער אייבערשטער האט אונז בוחר געווען, האט אונז ארויסגענומען פון מצרים לחירות עולם, דאס איז די ווערטער וואס זאגט מען באמונה כל זאת, דאס איז די ווערטער. איז איז מ'האט גערעדט נעכטן די מעשה פון ר' אלי' ראטה, וואס הייסט חירות? חירות הייסט אז ס'קען זיין אלע פראבלעמען דא ביים טיש, אבער ס'רירט מיר נישט אן ווייל איך בין נישט משועבד. מעשות פון מענטשן וואס זענען דורכגעגאנגען די מלחמה, זיי האבן געפראוועט א סדר ווייל זיי האבן נישט געדארפט האבן ארומיגע זאכן כדי צו שפירן א בן מלך, זיי האבן נישט געדארפט האבן אז אלס זאל קלאפן כדי זיי זאלן האבן אלע מדריגות פון תענוג. פארוואס? ווייל דער אייבערשטער האט זיי געמאכט בן חורין, דער אייבערשטער האט אונז געמאכט אנדערע מין מענטשן, קדש איז על דרך זו, דער בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון וקדשנו במצוותיו, אז וואס? אז דער אייבערשטער האט אונז בוחר געווען האט אונז ארויף, וואס הייסט אז מיר זענען העכער? אז מיר זענען בני חורין, יעדע סארט טייטש פון בני חורין וואס ס'קען זיין, איז דער מושג קדש ורחץ וואס עס שטייט אין די ספרים איז דא דא א מורא'דיגע זאך, א מענטש וואס איז בעצם קדוש, ער איז בעצם, דער אייבערשטער האט אים הייליג געמאכט, און הייליג געמאכט די אייבערשטער, הייליגקייט אין טייטש אין אידיש, דער אייבערשטער האט אים אפגעזונדערט פון רע און אים אויפגעהויבן, מאכט אז א מענטש קען יא אנהויבן מיט קדש און נאכדעם גיין צו ורחץ, ווייל די פשט פון דעם זאך איז, אז דו א מענטש איז בעצם דארטן, ער איז בעצם א הייליגער, דער אייבערשטער האט אים דאך געמאכט א אנדערע מין מענטש, ער איז פארקראכן געווארן, איז אויב אזוי די ערשטע זאך, טו וואס דו דארפסט טון, דו קענסט טון די גרעסטע דבר שבקדושה יעצט, אויב דו על כל פנים טוסט עס לשם שמים, קענסט עס טון, שפעטער האסט אינזינען דו גייסט אם ירצה השם אויסמעקן אלע עבירות נאכדעם. יא, מ'האט נישט אויסגערעדט אז ביי קידוש שטייט זמן חירותינו. יא, קידוש איז, רוממנו מכל לשון ברענגט אויס אז זמן חירותינו, אבער על כל פנים, די די יסוד הדברים, אז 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 א מענטש רייניגט זיך, און ס'איז שייך אז א מענטש זאל שוין מאכן קדיש פאר ורחץ, איז ווייל מ'איז אזוי, און דאס איז בעצם יעדע פארווארפענע נשמה. מען זעט א מענטש, מען זיצט ביי די סדר, איינער פון די מסובים וואס איז צובראכן און צושאסן, אפילו אויב ער ווייזט א שמייכל פון אינדרויסן, אבער ער איז אין די מ"ט, נו, ער איז נאכנישט אזוי טיף ווי די אידן זענען געווען אין מצרים. ווי, ווי, זאל זיין וואסער סארט מצב ער זאל זיין, אבער די מ"ט שערי טומאה זענען געווען ערגער, והא ראיה, אז אויב יעדע ספר שטייט אז אין איין סעקונדע וואלטן זיי געבליבן וואלט ער קיינמאל נישט געקענט ארויסקומען, איך קען נישט אזא איד וואס אויב ער וועט ווארטן נאך איין סעקונדע וועט ער קיינמאל נישט קענען ארויסקומען, איך קען נישט אזא מין מציאות. דער אייבערשטער האט זיי נישט אפגעלאזט אין מצרים, אזוי שטייט אין אלע ספרים, דער קהל יצחק ברענגט ארויס אז וואס איז די נקודה פון דעם סדר, אז די אידן זענען געווען דארטן, האט זיך דער אייבערשטער מטפל געווען מיט זיי און געטון מיט זיי און זיי ארויסגעהאלפן, אזוי ווי די ווארט וואס דער חתם סופר ברענגט אז די גרעסטע נס פון די מגילה איז אין די ערשטע פרק, אז ווען זיי זענען געווען בסעודתו של אחשורוש, דעמאלטס האט דער אייבערשטער געטון פאר זיי און געמאכט א מעשה מיט א ושתי מיט א זאך, נישט נאכדעם וואס זיי האבן תשובה געטון, די גרעסטע אויפרייס פון די מגילה איז אז ווען אידן זענען דארטן טיף טיף טיף, איז בסדר, נו, דער אייבערשטער איז נישט אויס מענטש ווי אויף אונזער שפראך, דער אייבערשטער טוט מיט זיי און העלפט זיי און ברענגט זיי ארויס פון דארטן, ווייל דער אייבערשטער האט אונז ליב און דער אייבערשטער האט אונז מרומם געווען, און פאר דעם אפילו א מענטש געפינט זיך אין א שוואכע מצב, קען ער שוין אנהייבן, ערשט זיך הייב אן, גיי ווייטער. הייב אן טון מצוות, און די מצוות וועט העלפן אז די סור מרע זאל ווערן דורך די עשה טוב. יעצט פון דעם קדיש ורחץ גייט מען אריין אין דעם כרפס, לאמיר גיין אביסל ווייטער אין דעם סדר. דאס וואס מיר טינקען איין שטייט אין די גמרא כדי אז די תינוקות זאלן פרעגן, איז די ורחץ האט מען געהאט א, די אמת איז פארדעם אפשר כדאי צו דערמאנען אז אין דרכי משה שטייט אז מען וואשט זיך די הענט האט מען אינזין ווייל הגדה של פסח איז א גדר אזוי ווי תפילה, און און פארן דאווענען דארף מען זיך וואשן די הענט. מורא'דיגע זאך צו גוט וויסן, די הייליגע רמ"א אין דעם ספר דרכי משה, פשוט פשט, אז מען וואשט זיך די הענט ביי ורחץ, ווייל מען גייט דאווענען צום רבונו של עולם, היינט ביינאכט גייט מען דאווענען, אז דער אייבערשטער זאל אונז העלפן שפירן די חירות, דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל קענען ארויסברענגען דעם חירות, איז מען וואשט זיך די הענט, ווייל מען גייט באלד דאווענען. אגב, מעג מען צולייגן צו דעם, אז היות אז אזויפיל אידן זענען זיך טועה אין דעם ענין, אז. מיר ווייסן דאך, כ'דערמאן עס אויפן שפיץ גאפל, נאר פאר אזעלכע וואס זענען שוין, וואס ווייסן שוין פון דעם, אנישט איז דאס נישט גענוג דערמאנט, איך גיב עס א דערמאן, מיר ווייסן דאך די גרויסע יסוד פון די חובת הלבבות אין שער חשבון הנפש און פון די מבי"ט און פון נאך אסאך ראשונים אז תפילה איז בכלל נישט אויסגעשטעלט בעיקר בכלל אויף בקשת צרכיו, בקשת צרכיו איז איין קליינע חלק פון די תפילה וואס איז א חלק פון א. פון א, ס'איז א חלק פון א ענין, די עיקר תכלית פון תפילה איז בכלל אז א מענטש זאל זיך דערמאנען אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, א מענטש זאל שטיין פאר דער אייבערשטער אזוי ווי א עבד שטייט לפני האדון, א מענטש זאל ווערן א נכנע, א מענטש זאל פארשטארקערן זיין בטחון, ס'איז אלץ לשונות וואס די חובת הלבבות ברענגט, דאס איז די תכלית פון תפילה, בקשת צרכיו מאכט אז דער מענטש זאל געדענקען די אלע זאכן, און. דאס איז וויכטיג ווייל ווען נישט איז א מענטש זיך טועה אין עיקרי הדת אויב מען געדענקט נישט דער זאך, איז דער דרכי משה איז א שטארקע יסוד פאר דעם, די נאכט איז דאך א סדר אוועקצושטעלן די יסודות פון אידישקייט, אז אז די הגדה של פסח, די הגדה של פסח איז תפילה, זאגט ער וואו טרעפסטו סתם ווייל ס'איז דא א סגולה ביי ונצעק, פאר דעם איז די גאנצע הגדה של פסח תפילה? ניין אזוי ווי אלעמאל תפילה. אלעמאל תפילה איז די חלק פון דעם וואס א מענטש בעט זיינע צרכים איז א חלק פון א תהליך, נישט דאס איז די זאך, דער זאך פון דעם תפילה איז דאס וואס ער איז עומד לפני המלך, און דאס וואס דער מענטש גייט אריין אינעם ריכטיגן מצב החיים ווען ער איז געשטאנען עומד לפני המלך, און כחלק מזה דערמאנט ער זיך אז ווען נישט דער אייבערשטער האט ער גארנישט, נישט קיין געזונט און נישט גארנישט, איז איז דא זעט מען עס אין דרכי משה, מען וואשט זיך די הענט ווייל מען גייט רעדן מיט די רבונו של עולם. מען גייט באלד רעדן מיט די רבונו של עולם, רעדן, מען גייט רעדן מיט אים, און מיט א אפענע שפראך, מיט א היימישקייט גייט מען רעדן מיט די רבונו של עולם, איז על כל פנים, זעט מען עס אין דער דרכי משה, דער הגדה של פסח איז אזא מין גדר. יא, יעצט לאמיר גיין צו דעם צו דעם כרפס, איז דא פארן מיר אריין אין דעם חלק פון דעם סדר וואס האט צו טון מיט דעם ישאלו התינוקות, אפילו ורחץ איז דא א שיטה אז דאס איז די סיבה וואס מען וואשט די הענט, אבער כרפס זיכער. יעצט לאמיר לאמיר ארויסברענגען, לאמיר זיך דערמאנען, וואס איז די היינט ווען די אלע קינדער, ווען די אלע קינדער לערנען דאך אלץ פארדעם, און זיי חזר'ן זיך איין, איז אינו מצוי, ס'איז גראדע יא, אמאל איז דא, ס'איז נישט ממש אינו מצוי, וואס אבער סאך ווייניגער דא וואס די קינדער, אז מ'האט געטון, די קינד פרעגט עס ממש פונקט אזוי ווי שטייט אין די גמרא מיט א תמימות, טאטע פארוואס טוסטו אזוי און אזוי, אסאך מאל מאכט זיך ביי די סדר אז עפעס א קינד טאקע פרעגט עס אזוי, און מ'ווערט נתרגש, אה ס'האט געארבעט, ער האט טאקע געפרעגט מיט דעם תמימות, אבער זייער אסאך מאל איז דאס נישטא אויף אזא סארט צורה, ס'האט אויך זייער צו טון מיט דעם גיל, ס'איז דא א גיל מסוים וואס ס'פאסט דער סארט תמימות פון גיין פרעגן, אדער איז ער צו אלט און ער שעמט זיך, אדער איז ער צו יונג און ער כאפט נאכנישט, איז את פתח לו, על כל פנים, ס'איז אבער א יסוד אינעם סדר, ס'איז אזויפיל זאכן זענען אויסגעשטעלט כדי שישאלו התינוקות, איז וואס איז די די חשבון, ווי קען מען דאס מקיים, יעדער סדר דארף אז מ'זאל מקיים זיין דער זאך, איז וואס איז די תשובה, די תשובה איז, אז וואס שטייט אין די ראשונים, די פשוט'ע טייטש פון די ווערטער שישאלו התינוקות, אז ס'דא א מושג פון מילתא דתמיהא, ס'דא א מושג פון א מאדנע זאך, א מאדנע זאך עפענט אויף די שכל. איז די עפענען דעם שכל איז איז די נקודת הדברים איז אז אזוי ווי ס'איז דא א מושג פון מצוות אנשים מלומדה אין עשייה איז דא א מושג פון מצוות אנשים מלומדה אין דעם סדר ווי אזוי די מח טראכט. די אייבערשטער האט אויסגעשטעלט א מענטשן מיט אזא סארט מהלך, ס'האט אין זיך מעלות מיט חסרונות אזוי ווי יעדער זאך, אז דער מח אויב ס'גייט מיטן סדר היום, אויב ס'גייט אז גארנישט איז נישט געשען מאדנע, איז דארף מען נישט טראכטן ווען ער טוט זיך אן אז די קנעפל זאל אריינגיין, אויב יא דארף מען שוין הילף, מען דארף שוין מענטשן מומחים זאלן ארויסהעלפן. ער טראכט נישט, ער דארף נישט טראכטן ווי אזוי עס צו טון. ווער רעדט נאך די מושג פון דיבור. אז דער אייבערשטער העלפט און מען איז געזונט און מען לערנט זיך אויס ריכטיג די קינדער, מען זעט דאך וויפיל רחמי שמים מען דארף אויף דעם, אסאך קינדער מוטשען זיך שטארק, אבער דער אייבערשטער העלפט, ער דארף נישט טראכטן אז ווען ער וויל עפעס זאגן, אויסשטעלן די אותיות און אריינלייגן די נקודות און נאכדעם עס ארויסזאגן. ער דארף גארנישט טראכטן, ס'גייט, די זעלבע זאך עשיות, און די זעלבע זאך מענטשן פירן א מאשין אזוי, זיי זיי טראכטן נישט גארנישט, און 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 ס'קען אזוי פארן יארן לאנג און ס'איז נישט דא, זיי טוען נישט קיין קיין סכנה'דיגע זאכן, נאר ס'גייט ממילא. די מח ארבעט אויכט אויף אזוי. איז אויב פסח ביינאכט ביי די סדר, איז די סדר הרגיל קען נישט אריינגיין א התרגשות פון א נייע דערהער אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, א נייע דערהער אז די אייבערשטער האט אונז גענומען און די אייבערשטער האט אונז געגעבן א מין מתנה אז מיר זענען מיר זענען געבויט אנדערש, אונזער נפש איז געבויט אנדערש, מיר זענען בני חורין, ס'וועט נישט אריינגיין, ווייל ווען דו ווען ס'איז נאך נאך א תורה, יעדן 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 שבת פרייטאג צו נאכטס איינמאל זאגט ער א מעשה, איינמאל זאגט ער איבער חתם סופר, ס'האט געזאגט נאך א תורה, די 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 ארבעט וואס חכמים האבן אריינגעלייגט אין דעם סדר נאכט איז געווען אז דער מענטש זאל זאל באמת באמת זיין אויפגעשאקלט זיין מח באופן וואס ער האט יעצט געהערט א דערהער וואס האט וואס האט אים מורא'דיג איבערגענומען, ער געדענקט עס א גאנץ לעבן, יעדער מענטש האט אזעלכע דערהערן וואס ער האט געהערט וואס האט געלאזט גאר א גרויסע רושם אויף אים, ס'האט זיך געעפנט א נייע פון ווען ער האט געהערט יענע זאך, ס'האט זיך געעפנט ביי אים א נייעם דערהער, איז דא אפאר זאכן וואס מאכן אז דער דערהער זאל ווערן חקוק בלב של אדם, איינע פון די זאכן איז אז מען טוט זאכן תרגילים אויפן קאפ, מען מאכט אז דער קאפ זאל זיין אינטערעסירט אין הערן, די מצוות סיפור יציאת מצרים גייט בדרך שאלה ותשובה, ווייל ווען מען פרעגט און מען ענטפערט ווערט יא, איז דא דארף מען ארויסברענגען ארויסברענגען א נקודה, ווען מען פרעגט א שאלה וואס קוועטשט מענטשן, א אישיות'דיגע שאלה וואס קוועטשט פאר א מענטש, דעמאלס איז די אויערן עפענען זיך אויף זייער זייער שטארק, דאס הייסט, און און מענטשן ווילן הערן די תשובה, דארף מען טאקע האבן א גוטע תשובה און ארויסברענגען די תשובה אזוי מין שטארק אז ס'זאל מאכן כעפרא דארעא די שאלה, אז נישט האט מען אמאל געמאכט ערגער. און ליידער את חטאי אני מזכיר, אמאל מאכט זיך אזא מין זאך, מען זאגט א שאלה און יא, טאקע טאקע, און אויב די תשובה איז נישט גענוג שטארק, בלייבט מען מיט די קשיא נישט מיט די תשובה. אבער דא פסח ביינאכט ביי די סדר, די דרך פון שאלה ותשובה איז דאך ממצוה, איך מיין די באוואוסטע רבי חיים, אלע טאג איז מען דאך מחויב זכר יציאת מצרים, וואס עפעס איז סיפור יציאת מצרים אנדערש? איינע פון די תשובות איז אז עס דארף גיין בדרך שאלה ותשובה. בדרך מתחיל בגנות ומסיים בשבח, דו דארפסט זיך שפילן מיט די מח אז די מח זאל זיך עפענען, אז די מח איז אינטערעסירט צו הערן די תשובה. די שישאלו התינוקות איז אויך אין זייער מצב, דאס הייסט אזוי, ווען מען רעדט נאר נסיונות פון, אויב ס'איז דא נאר עלטערע מסובים, איז דארף מען רעדן וועגן נסיונות פון עלטערע, ווייל בני חורין איז דאך באמת באמת אז מיר זענען געווארן בני חורין אז מיר זענען מקיים די תורה. אז מיר זאגן דאך די הגדה, אז דער אייבערשטער האט האט אונז געברענגט כדי מיר זאלן קענען מקיים זיין די תורה, ער האט אונז געמאכט א אנדערע מין מענטש, ווען נישט וואלטן מיר געווען משועבד צו די מהלך המחשבה פון א מצרי, וואלטן מיר געווען משועבד צו די פארקוועטשקייט פון פון די מענטשן וואס זענען משועבד צו די צו די סדרי הטבע, צו די מהלכי המחשבה פון טבע. איז די מען דארף קענען טון פעולות און ארויסברענגען קשיות אז ס'זאל אינטערעסירן דער מענטש און די מסובים דארט. און דאס פאדערט זיך אז מען זאל זיך צוגרייטן פארדעם, ס'פאדערט זיך זיך צוגרייטן פארדעם, ס'הייסט, לאמיר זאגן מען ברענגט אראפ א קשיא אויפן טיש, פארוואס רוב מענטשן, לאו דווקא ס'איז אמת, אבער לאמיר זאגן, פארוואס רוב מענטשן מוטשען זיך צו חתונה מאכן? איך זאג נישט אז מען דארף נוצן דער דוגמא, נאר איך וויל ווייזן אז מען קען מאכן אפילו אזא דוגמא. מען קען, מען דארף נישט גיין אזוי, פארוואס? לכאורה דער אייבערשטער איז דאך זן ומפרנס, מען דארף זיך אזוי מוטשען צו חתונה מאכן? עס שטייט דאך אזא הבטחה אז דער אייבערשטער איז נותן לחם לכל בשר כדלהלן חסדו. יעצט אויב דער מענטש ווייסט נישט די תשובה, ער ווייסט נישט די תשובה צו דעם איז ער דארף זיך גוט גרייטן פאר די סדר, פאר זיך אליינס, ווייל עס איז א יסוד אין אידישקייט. עס איז א יסוד אין אידישקייט, וואס הייסט דו ווייסט נישט די תשובה, האסט דאך קשיות אין אמונה, ווי גייסטו איבערגעבן אמונה אויב דו האסט קשיות אליין אין אמונה, דו האסט, ס'פעלט דיר יסודות אין אמונה. אבער עס איז א מין זאך וואס אסאך מאל מענטשן זיך מתחבר צו דער סארט קשיא. יעצט אין אויב מען רעדט אויף אונזער שפראך, מען האט דאך אויך גערעדט אז מיר גייען אויף די מהלך פון פון חירות. איז א מענטש דארף קענען ארויסברענגען קשיות, דאס הייסט א בן חורין? א ארבעט פון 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 פינף אזייגער פארטאגס ביז צען אזייגער ביינאכט עד צאת הנשמה, דאס הייסט דאס דאס הייסט אז א מענטש איז א בן חורין? אויב א מענטש איז מחויב צו מקיים זיין דא אזוי און דא, דאס טאר מען נישט גיין אנגעטון, און דאס טאר מען נישט רעדן, און דאס טאר מען נישט קויפן, און דאס טאר מען נישט טון, דאס הייסט א בן חורין? יעדער קינד איז אויפגערעגט אויף די שאלה. א קינד איז בתחילת דרכו, און מיר זענען נאך קינדער. וואו, איך האב ליב צו זאגן קינדער, ווייל ערשטנס ווייל ס'איז א לשון נקיה, און צווייטנס ווייל פסח ביינאכט איז דאס דאך דאס די זאך, קינדער. אבער אבער יעדער מענטש ארט די שאלה, יעדער זאך, דאס טאר מען אויך נישט. און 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 געלט זאכן, מאכן א שטיקל דרעי, און ס'איז דא א רב וואס זאגט אז ניין ניין ניין, אבער ס'שטייט אז מ'זאל עס נישט טון, און אויב וועסט נוצן אזעלכע סארט געלט, וועט עס לאזן א רושם, און און איך ווייס וואס דארטן, און שוין, דאס טאר מען דאס טאר מען אויך נישט, און וואס ווילסטו פון מיר? און דו רופסט מיר נאך א בן חורין, דאס הייסט א בן חורין? יעצט, אויב דו וועסט פרעגן די קשיא אויף דעם אופן, יעדער איינער ווייסט מיט וועלכע זאך זיין קינד מוטשעט זיך. דער קינד איז אויפגערעגט אז מען לאזט אים נישט מיט די חבר, האט מען געמאכט עפעס א גאנצע חרם ושמתא אז מען לאזט אים נישט רעדן מיט יענעם חבר, מען לאזט אים נישט גיין צו יענעם שטוב, די אנדערע קינד האט מען אים געזאגט איך ווייס וואס דארטן אז ביינאכט מוז ער גיין אהין און אהער, דער חדר, דער כיתה, דער מלמד, דער בחינה, יעדער איינער לפי הענין, אבער מען איז מגביל, א נארמאלע שטוב איז די פשט איז דא אסאך זאכן וואס מען לאזט נישט, נע, מיר עסן נישט די הכשר. און יעדער איינער ווייסט גוט וועלכע זאך רעגט אויף דער קינד, נישט סתם, נאר פשט איז ס'רעגט אויף, אנדערע זאכן בסדר ער האלט מיט, אבער דאס איז דאס, פאר אלע מעגן גיין די ברילן איך טאר נישט גיין, אלע טוען עס, אלע גייען, פארוואס דארפן מיר זיין אזעלכע מצומצמים, יעדער מענטש ווייסט ביי זיך אין שטוב וואס איז די נקודה, יעצט א מענטש וואס טוט אזא סארט זאך איז ער איז מקיים באמת די ישאלו התינוקות, ווייל דאס מיינט ער צו פרעגן, דאס פרעגט ער, דער קינד פרעגט די שאלה, וואו דאס האסט געהערט נעכטן און אייער נעכטן, אויף דעם נוסח אויף די אנדערע נוסח, ער פרעגט דאך דאס, דו דארפסט זיך מתבונן זיין וועלכע זאכן ער פרעגט דיר, את פתח לו, דאס דאס הייסט אזוי, דו דארפסט אפילו נישט זיין פתח לו, דו ווייסט גוט וואס ער פרעגט. יעצט ער שעמט זיך עס צו פרעגן פסח ביינאכט ביי די סדר, ווייל ער ווייסט ווי אויפגערעגט דו ווערסט, און פארוואס ווערסטו בדרך כלל אויפגערעגט, ווייל דו האסט נישט די תשובה. ס'איז נישט שגור על לשונו די תשובה וואס דו זאלסט אים זאגן, און דו האסט שוין פרובירט, און ס'איז נישט געגאנגען, יענער האט זיך געהאלטן אין איין קריגן מיט דיר דער קינד, סאו אזוי ווייסט מען דער נושא בעסער, בעסער מען ברענגט עס נישט אויף, ביידע גייען אוועק מיט עגמת נפש נאכדעם, לאז. אבער אויב א איד גרייט זיך צו ריכטיג צו די סדר, איז די ישאלו התינוקות, ער פרעגט די שאלה, ער זאגט איך וועל פרעגן וואס דו האסט צו פרעגן, איך וועל פרעגן, דאס הייסט א בן חורין? איך בין מסכים, דער אייבערשטער לאזט נישט, אבער דאס הייסט א בן חורין? און פארוואס יענער מעג יא? און דו מוזט גוט וואוסן, גוט גוט וויסן די תשובה, און דארפסט עס איבער'חזר'ן, דארפסט זיך פארזאגן פאר א צווייטער צו הערן צו דו ווייסט די תשובה גוט. דו מוזט גוט טראכטן וואס די תשובה איז און ווי אזוי די תשובה ווערט נתקבל על הלב, און בעסער, זאג נישט איבער יעצט סתם זאכן, מיט מיט און יעצט דארפסטו וויינען צום רבונו של עולם זאלסט עס קענען זאגן פסח ביינאכט, איז דעמאלס דאס אזוי וואס הייסט אז דער אייבערשטער האט אונז געמאכט בני חורין, און מיט דעם ווערט נתקיים דעם שקלא וטריא פון ישאלו התינוקות, און און קענען זאגן די דרך שאלה ותשובה, וואס הייסט עס אז דער אייבערשטער האט אונז געמאכט בני חורין. דאס הייסט מיט א שמחה מיט א קאך, און נאכדעם איז דא די אלע סגולות הלילה אז דער נאכט טאקע ווערט עס נקלט בלב, אז אז דער נאכט איז איז אנדערש. אה? איר ווילט וויסן די תשובה? זאגט דאס אז מען דארף ארויסזאגן די תשובה? אקעי, ס'איז געווארן שפעט, אבער בלי נדר מ'עט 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 פרובירן, מ'קען דאך נישט זאגן די תשובה, מען דארף וויסן אויף וועלכע קשיא. אויף דעם ענין פון בני חורין איז בלי נדר וועט מען משתדל זיין אז מארגן זאל מען זאל מען ברענגען פון די תשובה צו אזעלכע סארט שאלות. אקעי, רב חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לאפיקי חיבור עם תורה ומצוות שנאמר ואנכי חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.